My brothers and sisters, so every day we must to hear. If we no hear, we go use our eyes see. Which one be this one again? Mama. Mama, mama, which one be this again, madam? Eh? Something wey you want to say to public, wey you want to say to people, na e dey rub for your in between your two legs. Abi na inside your wetin you dey put am sef before you go put am to nylon and sell to people, and people no go know, they go just like buy it and go and eat. Some people sef go even see something wey dem don already tie for nylon, they go say, "Ah, this one, as they tie am for nylon na, fly no touch am." They go start eating it, even from the bus wey they enter, they go start eating it. Some people be like that, and they no even know what they are eating. Hey, abeg o, God, everybody dey your hand o. We dey your hand o. People dey your hand for Africa o. It's too much. It's too much. Every day we must hear. Now I say I no go keep this one o. As Amebo don talk say make we share. Now I bring my brothers and sisters, so make una use una eye see this one o. Whether wetin this woman do e good abi e no good. Make I no talk. Which one be this one again? Mama. Mama, mama, which one be this again, madam? Eh? Something wey you want to say to public, wey you want to say to people, na e dey rub for your in between your two legs. Abi na inside your wetin you dey put am sef before you go put. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one mama. Una wey dey eat for restaurant, una wey dey always dey eat fast food, make una dey careful o. Make una dey careful, my people o. This one wey me I see just now shockalize me, like, seriously. E shock me o. E shock me to my bone marrow. I was like, is this mama kidding me right now? Wetin she wan sell give people make dem eat o. This woman dey rub am for inside her kpekus first. Ew! God o, Nigeria people o, na so we come see am reach. Na so we come see the life reach. Ew, edede. This edede, me no just understand why she do this kind thing o. Mona first listen first. Am to nylon and sell to people, and people no go know, they go just like buy it and go and eat. Some people sef go even see something wey dem don already tie for nylon, they go say, "Ah, this one, as they tie am for nylon na, fly no touch am." They go start eat. And na God punish this mama so. He no know say somebody dey video am when he dey do am. He no know. Hey! Only God go save person for wetin person dey buy dey eat o. Na im make one of my husband friend, he no dey like am. If we dey outside now, say we wan buy something for wey we eat, he no dey eat. He go say he no like am because of wetin he dey see for social media. Eh? This one shock me o. E shockalize me. It, even from the bus wey they enter, they go start eating it. Some people be like that, and they no even know what they are eating. Hey, abeg o, God, everybody dey your hand o. We dey your hand o. People dey your hand for Africa o. It's too much. It's too much. Every day we must hear. Now I say I no go keep this one o. As Amebo don talk say make we share. Now I bring my brothers and sisters, so make una use una eye see this one o. Whether wetin this woman do e good abi e no good. Make I no talk too much, make we hear from Amebo, our brother, beg. Amebo TV, I greet my fans all over the world. Sengemenge. When I see videos, watch wetin that woman dey do. Na wetin she dey sell. She dey rub something, but I no know wetin dey rub o. But na fruit wey somebody wan eat. Fruit. You use your money, buy problem. My brothers and sisters, I beg, anything wey you buy, wey you wan put for your mouth, pray, then wash am before you eat am. Oh. Once you don pray, you don kill their juju. You don kill am. Oh, this woman don finish people. This life no balance o. E no balance. This life no balance. See, something this woman just dey do. Na God hand everybody dey now. The life be balance, my brother. Na the people wey dey the world na no balance. No be say the life be no balance. Na people wey dey the world na no balance. Say God o, na only God go come save person for wetin person dey buy dey eat with him money. Na God na go save person. Please share this video. Anybody who is buying something on the roadside, please pray before you eat that thing and wash it very well. Amebo TV say so. God bless you. Una hear, my people? Una hear wetin him talk? Say make we dey wash am very well before we go eat am for our belle. Ew. Na God go come save person for this one wey person dey so, my people. No, you go use your money buy something make you eat, you go buy poison eat. Ew. Na God go save person. No more na me share this video. Make una share this video. Make una let this video go viral, my darling people o. Make una let this video go viral. This old woman ni, wetin be your problem? He no know say people dey video am o. He dey look this side, dey look this side. They say every day for the thief, one day for the owner. He think say he don do am now. He no know say he video don full everywhere. The one wey come pay me be say he face no come show where the mama. The face no show where, my people. This one shockalize me o. Ee? Things dey this world o, my people o. Things dey this world. Mama, wetin be your problem now? Wey come be say na this kind thing you come dey do. My people, this one shock me o. I never see this kind thing before o. Eh? Just dey rub am for a private part. Hey. Only God go save person for wetin person dey buy dey eat o. Only God na go save person. My people, I go put the video make una see am o. Make una see am with una own eye o. This one shockalize me. Make una help me share the video too. Make una share am make e go viral. Thank you, my darling people. Take care. Bye. My brothers and sisters, so every day we must to hear. If we no hear, we go use our eyes see. Which one be this one again, mama? Mama, mama, which one be this again, madam? Eh? Something wey you want to say to public, wey you want to say to people, na e dey rub for your in between your two legs. Abi na inside your wetin you dey put am sef before you go put am to nylon and sell to people, and people no go know. They go just like buy it and go and eat. Some people sef go even see something wey dem don already tie for nylon. They go say, "Ah, this one, as they tie am for nylon na, fly no touch am." They go start eating it, even from the bus wey they enter, they go start eating it. Some people be like that, and they no even know what they are eating. Hey, abeg o, God, everybody dey your hand o. We dey your hand o. People dey your hand for Africa o. It's too much. It's too much. Every day we must hear. Now I say I no go keep this one o. As Amebo don talk say make we share. Now I bring my brothers and sisters, so make una use una eye see this one o. Whether wetin this woman do e good abi e no good. Make I no talk too much, make we hear from Amebo, our brother, beg. Amebo TV, I greet my fans all over the world. Sengemenge. When I see videos, watch wetin that woman dey do. Na wetin she dey sell. She dey rub something, but I know something dey rub o. But na fruit wey somebody wan eat. You use your money, buy problem. My brothers and sisters, I beg, anything wey you buy wey you wan put for your mouth, pray, then wash am before you eat am. Once you don pray, you don kill their juju. You don kill am. Shey una dey see am? This life no balance o. This life no balance. See wetin this woman just dey do. Na God hand everybody dey now. Please share this video. Anybody who is buying something on the roadside, please pray before you eat that thing and wash it very well. Amebo TV say so. God bless you. Bless you.